zori bungsom pakhat na ziak tu ti moi tum khat chu zori u lo holai ani boka an labor na chuan avakal ve ta a ke korvar hlang hlak mai hi a ha a ama mi tong du chi alo ni ve nen labor ho tu te den chuan anin kom pop thuai mai renga english mangin anin bia a vai ho in an riat chian lo deuh le hindi chuan a hril fia zel boka hindi manga an hanin kom le ta chu english ai ma chuan alo la thiam zui vai ho po chuan makanti in an ngai sang hle maya chuta an labor met put hanga chu lokalin zori te u nau chan chin chu a hril ta vek maya ko pang slop na thoka om mek zori chu an ko thla a an ho tu pa ve ber oc chuan thu a hril mal maya hindi veka soi ani awangin zori chuan a hrekim chi alo na in atum tlang puero a hret hova mami hindi thiam vereng kha hindi chuan chang ta che met chuan alo ti zawa ka pe lo hindi ka thiam lo lom khai thiama hindi an biak che po zo tong in chang thei vek tho lom le ati chuan fia fel deuh mai hian zori chuan am emi zo ti chung chuan anui vara buk chu chu san ta dai maya vai oc chuan ko non la in a umoya nen chuan om tlan tira moya le met chuan uluk deuh mai hian an ngai thlaran mai boka mami hi sikul nau pang maya la ni a na ha thlak engma tho tir to lo tur Mr. Moya nang poyom chungi lo kalanga engma tho angai lo na thok ho kan vil thinang ke po na galana company liana ka thok to a kasia ania mami naktu ka english in leave ron dilla kar khat chol ka peng che Mr. Moya hian ron keng ro se atimol mol maya lokat lovat chol an pek tak tak po aringam chuang lo na in chol chu adil ve ta thowa a thian nu puye ro chuan hre omati thei hle thung chutia in lama om ta ka chuan ti fel le khoi neu ngai hi anga thei khop maya monga hung man meu chuang lo a man deuh le puan ata pa zel boxi ani rosa nga poina thian pa tluanga hruain zori chu an rim ve ta zau zawa na tho thom no nen po a mu that kha in lama pa ngai taka a han in thuam phei chu avadu om tak em chu mayala ni nem ataima in a fela anung changa la moi zui em bok atok chau te hian anui duwa biang sum khuar ke la han nui phei chu tor tham khopa mu nom he ni ve ran pare rengani moi lo tham ni si lo hian rs chuan a rim ve tlat thina rosa nga hi rs ti in kan lam zel tong tuna phei chuan thian in kom ngei pa ngai tak an ni ve to chutianga in kom tareng chu mi zia an in zir tonin an in treve sot khop mai le zova a thei ngil thei lo mai ni lovin zova wanga anan na em po aladam ma in mi pathian dang atong le chu ani sia ama po le player angin alang mayang ti a hlau hlel lo chol ni tlai khat chu are sale tluanga chuan zori chu len puya tan an ron som ve miala khoya ma hian poimo bik thila lo chuan ala le ngai lo reng maya anu ngei po chuan chutia wa har chu tha alo ti pui ve khop maya nu kamai an bai tur hi kala hik zo si lo lom zori na ti chuan anu chuan kalo chun zom don nia kha chu I utluang atengial in an nga ve che kha ril ru ti thoven nan po valeng har vela thalom alo ti dam dia ya tluang ale rs nen an pathum chuan an chuak ve tangot boka mual veng la man thlen chuan tluang a thian nu zik pui an som ve boka an pali chuan helipad lampanin an chho ve ta dal tala an kho helipad hi lian vak lo ma se an wam ve phian rewa khuale ram mu theila zaw na ro e khosom ni chuang zet zu mu theya mole tluanga chuan are saril ru shekar chung chuan zik pui chu akai ranga hote lungrun solama son khuai vathlir te ang zori hriat velo chi hril tur chekanga mai ati deuh khera ro tluang lian nangial khan eng thuma soi tur hrelo wange are sa zok chuan alo ti vara e annu pa chuan in tran vele ho kalwatang zik pui na ti chuan zori chuan ale alo chua khum zewa barmaram lam lan theina hmuna chuan ding dun rial in so talo lang po vau so ri pui chu ania amak ve khopa khi ri dil khi mizoram adil mingthang ber chu ri ania ma se barmarama om anti thin kha ania ma ni ram chu nge ya omata na it om hikati thin te ania are sa chuan ati mal mala
chuta zori chu a hnung lama tanga ko in aban ding lam chu alek ko tirwa a chak lam tlang dung in kham zu chu ko wa pa in so lai tlang dung in kham zur mai han en mai azal nuam om de walang dum pol rai mai so kan pi le pu chena len tlang an lo ti thin chu ani bok so apia chak dewa kholo lang pe yar so hai heng nge hai mul khuan ita zok ko ka chiang ta chi alo mange atinia ni a chumi pa chuan zori chu akwai hera in maton taka an om vele chuan zoi thop sat mai hian zor kavadu telul che em ati chuak phong maya zori hril haile zak boxi chu asen op maya chu ti te to pahan in hril po chuan abarak khai ve em bokatin ni mindu velo ma la kadem hau lo che ania kamu masak berni atang che khan thil dang ka ngai tu thei to ngang lo ani kum kha le chen kha me chedang laka po ka in sum thein ka in break theya nang mek chuan ka thin lungi su hong chiang ngei mai ati zom le mol boka rs hi ya zak lo chuan ni big mi alo ma se atul hun taka mi puitling zia alo langa aril ru athil in thup ave ngot le tur ut tu chu apuan chu mai lo chuan puak ke thei tak ngial don hian a in hretlat to ani zori chu anor lui lova a chan na la ngak chuang heklo ama atur tu om chu ami ve tak ne na chuan a puang chuak phong mai ani ber zeilo lampo athluk em hran heklo zori chuan rs a chu en renga han chan ve mai po tum talem lo chuan anui sen sena anui zonga abiang sum lo lang abiang ding lam chawaron khuar kal thin te chuan amoina vabel cha te lul em a om dana ero a hobik lem lo ti chu hriat thei tho na in atongka ero chuan chang ta bik chi alova zor ipoi ka soyen i chuan min ngai dam ro soila love a ani te phutlu tuka min ti ham hai vek zo kolom le engpo ni se nang ni ang mi chang kang le chal lang te chu ke ni zo phak rol in ni hleinem le ama ero chu khang i soi te kha iti tak zetani si chuan muang mar devin kalo in ngai tu ve don nia tun maya tan chuan karil ru hi achomo utlat maya engma ka soilok theilo ani ber maye min riat thiam ram ka be se ti in felfai tak chuan chang ve thunga a chan na ngai tu pa rau chuan rs a chuan zori chu nula a tak chu ani hau don lo ti a thiam ve ngal maya a in tong ok du tlat lo maya ni nula then khat aton tong ani hau lo mai le aton to then khat ang chu ni se an du thu an soi ngalin an khu chu nge yang le ma se he zori hi chu tiang ani ve hau lo maya akul right maya ni chu tiang mi zia ani na te chu rs a ne tu alani deuh dewa nor lutuk si lovin tlom sanero atum lo na samai thung khotuala lo om tam to zok ti taka tluanga po aron ngun na ro anakin zela phei chuan remale nguranen in komnel chovin tlem chuan zori po anai ve ret zel bok khami cholni tlaya an len chua bak khachu an leng chuak dun le tami alova ma se in lama anin kom zui ve zau reng thova are sahimi mol ani lova angai la tok le ka rim dan po athiam khop mai zori hian adu hau lo chu ani bik lova zo minga wanga ator na khan mani in rin tok na hlo tir nual awang le khami bo ruak hong kha ama ala re fel lo awanga chang mu mal thei ri lo mai ani zoke tin ani ngai chuan an din mun hi a in thlau lu tuk hian a hreboka chumi wang tak po chuan a in kil toin a chang mai ngam lo ve pakhat reng ani reilote nuwa rs chu doctor ni in mun puilama athok thuai dona chumi huna chuan ani ang thingtlang nula mol le under matric te chu a iai le mai a hlawin ril runat na tornon le kha azuam mol to lo ani zok thian fel nei zara chu tiang te chu an mutana ni thei ti ria in rs chuan zori soi chua po ngai lovin a soi fa hi veka chu mai ni lovin ama khongaya anei ve du hlawani chuan ama zorin le kha zirzom le du poin zirzom le a u a chom na tura tul zong po kai kep veka in huam em boka chu tiang te ani le zel ta ka chuan zori tan po mi fel le tha alom hlu ti hreran chung chuan ain hong ve ta ret reng ani zori chu ale bor reng thova chu wang chuan ko hrana anti mai po chuan ko hran ai o le bor chu a phur thei khop mai ma se atilang vak ngai lo thunga are sanu le pa ngei po hian an fa paril ru hian riat puin in rim thu thei se ti hian du pui em ema
chutia an du puya wang chuan in rol ve ero an tum pha chuang hau lo are sapa puwan ngaya ngai dan chuan mihring nu pa a in siam nan hian a in nei turte an poimo bera abak lo soirem le lo pompui chu nu le pa mo ni in kan fa ten kopui an thlan thiam theinana lo puya lo fui hi ti ma mo angai mi mayani zorin moi chanchin po hi an chiang viau na chungin an fa patana han hak huam emo lo ti pui hlut ang chi hi an ti thei der lova lo vir pil sakan hlau zoma mai nia diktak chuan zo nuam khonula a na reng chuan mowatan an o ruk ve berani hial zokani keini ve hi hanin en fe ila minu le pa te hian mowatan min it ve reng angem le mani theu in en fe ila a chelai siam thatu ni zel itum thewang u ziak tu kan fa ten in du zong ani a in mangai beran ni phot chuan kut do re thei tak po ni se kan hnuk kir lawang cheu a in nei ate du zong a hluber in thlan thiam le nang mani van nei ani maya keini chuan lo pompui bak cheu chu ti sak thei cheu kan nei lo ani ti hi are sanu le pa le zori nu le pa te ngai dan chi ani a ngai dan puitling takani bok are sakho chunga om chung hian be sei tu po nga vengang mai le zo minga thloi te na lingei po khabang bi heksu nuna sa le rap thak tak mai lo ni vei rol nen anu ni se ama thloi te na li ai ma chuan alana sa zo ka kho chung mi ho hian aruk tak chuan an tri hlom em mai ni chumi awang taka thloi te na li kan ti mai po hian khuala pasal nei ani nge a ze in thra chiang lo na pui chu rei po apil talo reng ani kho chunga om tam ve lo zo minga po khan thra chiang lo varim ve mai hi ania a in riat chu hun chuan pheng phehle pa khuwa atlai man to mai theiani kumthar lam chu ka na zomin aizol ka omangai to don si a khonga in imingai ve dan talpo riat ka chak mangi o keini lama chuan remlo na pakhat ma om mel lowa kanu le pa po karon fel thlap to sin zor tia in ngai tlom taka are sa som na chu zori po chuan angoi ral san thei ta bik lova engpo ni crs hei nula upa po kan lani bik lowa baka ka u hi ka tel lo chuan zir chuak thei don si lo ani karil ru hila in pe thlap lo ma se dulam thu a zong nang meu han iai tur che hian engma kani lova kadu in ka ngai na ve tak zet cheti po ihriat to kha chu mai baka kanu le pa po ka hril ve vek to boka an ni ro chuan ka ngai dan an da lal per thunga ke chuan har sat na ka siam ho lowang che amai ro chu ihriat ang hian kan din mun a in thlau lu lai em sia heiro min hriat thiam pui ka du tak zetani ati char maya zor lungai su ke point engma ka tiam sa theilo che hausak na le ra theina hian mangai na konga kongro wa su hau lo mai chuti ni lo se chuan ka training pui nula le mikho sa thei tak tak kha kanar hau lo tur ma se ka du le mangai tak chu heta kan khuang nge a hian ka tong ta si ani ati lai chuan chu tu nge ni zori chuan alo ti khal vata warle uluk fe mai hian are sa chuan zori mit taka en kalpa chuan nangma zorin moi ati fia kal maya loma wanga nui sen chung hian zori chuan biang sum khuar kal khop hian avase khum ve ta zewa zori bung som pani na ziak tu ti moi tunge ini a khoya om le eng na thong nge ini po ka hriat ma ho khan ka thin lunga hian bu i khuara email ka mu ringot po khan keima aruak le kim lo tlata ka in hriat na kha abo thina sin khatia lal du ile nu sen in an nar tak nu che khan beidon to pa kalami lo hoi khot lai ta chawa khang zong khanang ma ka hel na che ka soi chuangam lo iril ru hriat nan ka ti ani kha iti laya karil ru hlim zia te kha o ton mang mol tuktal chuan run thre chuak ve thin ta che iril tram le tui hal ka hlawa thil tui hnai ka nein ka hre chuak che a itel lova e tan ka ui thin keima a om a tha zong hinang in nein changla ke chu kut ruak po in omila ka hlim thowang ka ti thin ani kha hote le dot var ni alangi soi chang po in ka ngai dam zel che a hlim lo chung po in kianga chuan kanui thin ti hriat kha kamit tuitla mu thei lova min hru khul sakvat thin tu khan enga tinge tu na kamit tui ti tlak le si kanat pha ani ti reng chungin kal zela in chira ilo let hun ka ngak thin che a
ilo let khan mangai luat wangin kalo pom che a nang poin kum tluang atan oni ang iti kha tuna ka ngai tu apha khau lovin thloi te nali zu na min uaisan le ta si atok to lutuke in chira ilo let hun chuan kalo thleng hla to don si kir zai rel thei kani to lawang ka mangai reng fawang che ma se mi te po in an mangai berte an tong fu vek big silo heti khopa ka mangai na chei hre thiam theilo hian min ti be dong ve ta ani hi ka mangai talo che ni lovin min mangai tu lam ka hoi ve a hun to ani zok hi tin imi mu chiat na berlian zuala dot phuat chop laka khan ka fi hlima nula thiang lim dik tak ni in chunga pathian khian min riat pui thlapasin ka thiang lim na hi ka pasal hne na ahun taka ka hlan chau bokang in chirin lo let lo la dam la lo dam vong che o ka mangai zo min kum khua tan mang tha le tin zori chu ama chau chuan a phun mola amit tuipo dan rual lovina bianga chuan aron luang thla zoi mai boka atop na turani boka in sum buaila tum heklo a thei pato pa in seru tat chung chuan a hmaba ka om ama mangai em tu ro sang alam chu hoya tum ve to ani an ril hne boka zowa chuan zori chu a el sen ril ruma zok renga alen ve chuna po thin rim na tur le do ta pu na tur hi a hre thei em maya zori la in ngoi rengin lo en top zel thunga a chang let ngai lova a thin rim khum ve ngai heklo azong in a mangaya a chelai tel vekina pom top mai ani chu zovala in a hre chuak thei ri si lo ma se thu di ka nget ngai lova hriat chu lovina pam tul ngai na heklo uzo i hriat chu hun chuan i tlai to don si amo apoi mang take mihring heti khopa ka mangai chiat na tur le do ta ka pu chiat theilo tur zia che hre khop chuan min ngai na ve emo ko lo ti thina sin ma se engtika emo thudik chu ila hre chuak tho don ani kadem phal lo che a kadem hek lawang che ti in a phun mela sakmel ton lo na fam chu rin ai tak chuan om thei viau reng ani ma se ama nen anin zui lai ai khan zowa chu aron hongun phiana thloite nali la ain ti thei thin si zan khachu zori be seilo takin zowa chu aron lang nola tlang nel mel tak hian a khosave sot bok taka zori po chuan thata ka lo dong songin a belum lam ve nual nge a reivak lova chuan zowa chu a chuak le tamaya khoya nge akala enge avati po zori chuan a reng lo dar kar chan ve nu vela ron lut le chu aron thin rim em mai thunga zori bul nge ya chuan engwangin nge midang bula lian kimi lo rel vaka lian kimin kabial pa min chu sak te lo ti vela ni oma hetiang mei che tong theile kot laia wa ka mi rel ching ka du lo aron ti phong maya zori chuan thin rim ngai na po a helo zoka aham hai lutuk chuan zowa chu en hau maya aban re ka vaman pa chuan khongai takini soifia theyem ka vabo na sa he hu vemule zowa chuan avon na chu thin thlak thuai pa in a phun mola engtin danga chang lo chuan a chuak nul boka chuta chin chu are tawang mai ani a eng titi a thloi te nali kher lo vaton fu chu ni ma se eng tiknia emo chuan thu dik hria in alo ki ranga chuti huna chuan zori hi lo in du ngak ve the takang mo mangai na hi chu ana ema ti theilo wakan ngai po hi mangai na wang chuan alo ti thei zel mai ni ber hi zowan chutia aron thin rim khum lai tak chuan zori umoya a om lo hlau maya anu a zori na u a han hril chu moya chu aling phat mai le a thian ani a mipa ani bok nen za thlak le mi soi sep don tur eng ma ata na om ve bok si lova zowa in pan chuan akal tanaw nal mai le zowa in atanga thloi te nali chuak nen anin tok chi mai boka chumul mai te chuan moya thin rima bel cha le ta bok nen zowa kongka chu han kik moi hoi po tum lem lo hian a hong rok maya ani chu a thu thleng nei chuna chuan lo thumu duain alo hoi phok na samaya abial nu alo kir le emo ti lain a thian pa le zori u ni bok moya zok alo ni sia a ham hai ve tak zetani thian pa enge ni ve te tlata te hlol che chuan moya chuan a thin rim na chuna sataka thupin le opa ngai thei ang ber hian engdang ni lo ve unau te ina te chuan du huna kan te lut ve pokang chu ati sam eta
thut mun remin a thumuang ve ta sau zo ka ni zana mami iron ti dan khatu hril chenge zowa ati chang tak khol maya mi kot lai ti ka hriat mai ani kha lo thu tak bol tlak vak po ni lo kha ti in ariat noi nu a ma se moyala chu alo thu tak toro pui mai sia rema ka va mulok nge itisia remala sota om lo ti chiang takin ka hreveka khunu thloi kam tam zet pa khui mulo ti ka hrenga khunu khuan dot phu chopin kanau hi huat tir che atumani hi ngai reng ma ro zowa i chol nei chunga i tha chorle i hlo bak hi du an nei reng hleinem je phau lovin kanau ma mi hian a hmangai cheti ka hriasin ma se lo kir le po ni la kanau hi nu lung lian tak mai ani ve awangin in inkar chu a khilen ve to nge yang le an kam liama i tol thluwa aru ka le lama an nui na chelai hre hek lo ma mi zia ka chianga iron pu kwal ang mai khan eng ma soi hau lo bok tu na china kanau chung chang hi diklo takin lo thedar to su se zo nu ama an ron om chin ringo tamiril ru an ti nat po hi tam zo zai ta nang po in chu hrero le lam thu chau hria in le lam dem ngot ngai su ti in a chu san zui ta nga la tun lai kan nun zia hian moi ate u nau ang hian in tran ngam khopin ma ni nau te le chung komi zia kan in thra chiang theyangem le u nau in kom ngei le kong eng kima in ron tlang thin thu chia thu tha kan hril ngam le thian tha aya thiana ma ni pian puite vuan tlat hi engzat tak kom ve ang imole kum thar lom om alo thlenga na trau po atet na sa to thingtlang lama phei chuan na chi sang thokin an phele suo to a hemi kumero hi chuan zori chuan lo anei talo ani ama mai hi thok tu ani to awangin a in dai lo em maya labor atul ve bok nen anin chung khur po du ang thal chuan en kol man meu lo an ber mai ro sang apo ai zol lama atna zuk join fel to in joining report pe in reivak lo chol anei chu mani kholam man adu ba ka a mangai le du tak bula hun man athalel pa ve renga an kholam pan chuan alet le tawang wang mai ani zo minga po na achol laya khua a hon khan zori te chan chin chu a hreve man tlat mai le khati khopa mei cheril ru nget le ama mangai tu ni a riatin tun mayami padang a han chai thei ta chu mak po ti letling zo ka ma se ama dana chui ki re ro chuan thiam a in ti bik chi lo zori hian a hoisan thei lo in ring ngai mi lo atin ni a han chut let newa ril ru le taksa po hreom taka zori adana chin chu thlatam alo ve tareng zok chu ni in a in thiam lovin a ril ru chu hreom ve hle tho mai engtia han ti vak ngai na ero a hre hleilo amai ro chu ai zola chukle ma nge in voi khattal chu zori mu a ngai dam dil pa ama thiam lo zok ani zia chu hril ve hrim chu atum ta a kar le mai chu ai zola chuk hun ani to bok nen hun chu anei chep ang ren phian mai boka ma se mi patum ru ve tak ani awangin len nge ero atum ru hle thung zan khat chu za thlak po soi phal lo chuan zo minga chu zori te in lampan chuan akal naka antun ma hun vel ngai tu chuan alunga leng ru hle mai boka hemi jan hi zori nu anom lo dewa wangin zori hi in khom lovina oma tap chak mai vil pa chuan avok chu chum chu a chocolate mala a be sei lo taka kong ka kikri a hriat chuan phur faran lo hian lo leng ro amirin lo ber le be sei tin po atin to lo zowa an mu phe chu in sum man lovin ameng phar o nge ani tu ma dang om talo chu zowa po chuan apan nai ve zela min va be sei om lo em vele du tak zor be sei le sei lo po om ran lo ma se min ti phuzo kolom le eng thli chia in ron len lut che a eng thli chia ma ka ngai chia ka lo kal top min ngai ve mi lo ni mo zor min ngai lo tu ngai ku rual po ka ni lo hia ka buai ba ka hlim thei te mai ania nun hi lo ma khop mai min ngai mi lo mo iringem ngai lo ani chu iring dik mi in min du lo point ma ni tal hi han in du hle zel mai la thaber mai ama wanga zorin she om le za atur na zong kha hrelo ani photanga zori la in ahlim thei ang beralana lorun lui kha tum ve tlat kha ni boxi a
rin lo takin zova zok chu angui roi maya zori hian angai lo ni reng lo ma se abeidong tong khong to zok ani meichia hian eng ang fakawin nge tongka a soi chuak si lo hian phuba kan lak ve thei tlom na nun ne na thei to pa zui hnu po ala in ngai hlutlat mi pa hi chuan nara khon ang lola za na mu hi an phu ve sin min lo ngai thate zor khonga in thil soidun lok ka du ani o enge soila hetianga kan omna chan hi keima awanga ni pakhata khonga in ngai dam ka ngai na la ya min ngai dam la ka hne na lo kir le ram ro katina in kati hre om to ngai lo wangche tuna kalen na thin po hi kati tak tak leinem irul riat nan kati ve mai ani hi zor khonga in lo kir le ro tlang kama ka riat danin bialpa inai ani oma heti mayamin kalsan thei hi kalo ring ngai mi lo sin ka mangai che min ti si a mangai na hi top lo ma se abeidong ve thina ni karil ru anat phati reng chung po in ileng lui zela ibial nu la in dot le chetin reng in min pu kwala chuti chung chuan nang la in min zot fia mi lovin ami pu na wangin na takle zak takin min chal jok zel mai sia kana ngoi ka mangai che ka mangai na che tlom vong khopin ka ngak che ma se diriam le el sen bak ilaka ka mungai lo vo in thlenga ibial nu min erna le ti dan hi ka hai bik lo sin ma se kanadam to khati khopadot le thubel chian dol lova min bel lai khan enga tinge ingoi renga tuna chun ka kaltir che hun to ani midang te chuan engpo tokin engwan duina po ichunga lo thleng se ma se ka mangai che an ti thin ke ni ve thung chu alet ling hlau kan nia ka mangai che ma se kaltir che angai ta si ani ati ta tol maya zori ka kalsan theilo wangche min kalsan theilo point ke man ka kalsan che angai to ani na sataka ka mangai na chei nar fi thla thak to tuna chuan na sataka min mangai tu ka von angai ve ta ni lo dam fola lo in en kol ulukang che thian tha ero kan ni zel ka be sei kum khua tan mang tha o uzo a soitun trap chungin a soya angai thla tu la trap bok han in nem tur chuang anom thlot lo har sati tak chungin zori chuan adu le tumber chu a soi chuak thei rama zovala in chu tiang thu chu zori la ka tangin don a be sei ngai heklo a hnara mulur lur mai ani bere khati taka a mangai masak ber mai na ti na le phatsana mual pho na tin reng atur lai po a angai sak lo kha ana ve thlo tani a thlatel a nga ka lo ki ra na in azual zo pui violent lo ti ang main lian kimitan a in pek san ta boxi nen zori thin lung tulul akai har ve ta tlat mai ani i theyang mo zor har sama se ka thei turani ati chang tarat maya meichia ka riat to zonga ila lul ber zova chuan ati ve thlota zori po amit tu dang seng big ngang lo ani a mangai masa ber thin lung be dong le na taka asia mangai si a ama nge po chu mangai na wang tho chuan analo thei big si lova mi pa zokin thing thirup khopin ngai dam dil ma se voi khat mai ni lo voi tam alo hliam non lui ngat me chethin lung be dong chu a aw kir zo tangang lo ani atu khuma akut suin alu thak lo pui chu a hiat sota atop nan tak tia zori vachi baya tumle lai tak chuan an sum mun chu ron ritrat trata pa ber chu ron lut ta zana anu reivak lova chuan rema ngura le ares achu in khom na thuam no in bel thap chuan an ron in zui lut ve ta thlia boka ares san zori le zova amu kop chuan athin lung chu a phuzok maya ma se tilang man lovina in thunun le ta thuaya zova in muawa khat phar vele in khom man talo ni mo ti pa chuan ares chuan zova chu a chi bai ta zoka ares a puitlin turzia chu zova chuan angai tu rau maya chu mai ni lovin remale ngura thian thataka alo siam man vek mai chu finga tiril ru hle mai boka aril ru chung rila thik na om ma se ama thiam lo le thang kama ngei ama le ama in ok ani wangin eng ma soi zui ngam talo zoka zori bungsom pathumna ziak tu timoi thik eng ang ma se ares chu kong eng kima luklo hlia hian a in hre ang loya ama in zori chu mangai viau ma se
ama aya thale en kol thazok thei tur are sakher atong su alom pui tho rualin alungero adam kim thei bi khau lo mangai le du tak ten min kalsan hi chu ana a ani na taka chuan a kalsan tu tan po hian ana ve ngoi tho thina kalsan le nol ta na langsar thin mai zok po ani zawangai chuan zori hi aphat san mi lova englai mai na ban san hau lo ni ina ngai ve tlat mai midang dangbula omin khosakual ve bok ma se achung ril taka hian zori char lo da ve bok nen ama lam ngai tu achuan zori hian a kalsan ni zokin a hretlat mai ani hunakal zela khovel changkan nai na kentel mason na chi sang ron chuak supa chumi ruala lo in update ve zel tur chuan thalai le nu le patam tak an man hlelin an phusuau suau maya hun rei lo te chungin kan ram mel mang ngei po adang lam sot mai le landline phone aron chuaka rei lo te hnuwa mani in chunga ken kual thei chi phone alo chuak le a landline ne na number ero ain anangai zel thunga pon lamero aken chuatlak der lo nokia phone te chi le adang lo chuak zelin mobile phone chu chi sang du thlan tur ain chhop ta ner nur mai le ma se heti hun lai takhi chuan han changkan fal bik vak na turin a aya changkang phone awm vak chuang lova khopuya officer lian mobile phone man le thingtlang vcp phone hum hi ain angreng tho thin ani heti anga phone aron chuata ka hian zori nge po in thlahung chungin mobile phone hum masapol ani phange nge ani a umoya omna hi a hla in a buai thlak tham boka chanchin in hriat zel nan phone nei chu ti mak mo ni in a hria in nei thinglung khong in an lei ve ta top mai kha ania ama nula chapo lo tak mai ani boka wangin kotlaya po a hum chuak ngam ngai meu lo ani then khan mobile phone nei fe midang in an hrelo wange ti ni om taka hum lang le tul vak lo po midang kara phone mang chen mai an tam ve nen hetiang kara hian nui zathlak fe la an in zep tam ve na ro bok pueng ka number khailo save to mo save lo poisa hek mai akai number save ringot te chuan poisa kalbik nang mole pueng mai thin hi chu a landline phone atanga mobile phone an han mang chu a hlim om phian zok mai voi khat po an vcp te na vcp member chu na thokina chuaka an phone thar khachung ko phone intro malani awangin apai chuak ta bik lem lowa chuna chuan apa le au meichia chuan in an ngak thunga chuta phone chu ron eng votin trot aron ti trota rangzetin an nula chu atlan wata phone mai enga chuan a ming in ziak chu han chiara mailbook vcp ti hello in ziak kal maya piktum ve em khan aveilam sira hring met talo khan dinglam zoka sen chu met ta zau maya hello phone la chu angoi reng mai sia reivak lawa chuan ron rile a angai bok chuan met le thina an in bethei der lo maya apa zok la kutle lam lo bul ve tum sang nen atan phone han me ke ungai na om si hek lo le pa atop zel apoi mo chuan ron khol le mayang chu u chuana lom le ati tangota tlaya an vcp ram kal lo ho chuan miss call voi thum lai lo om chu a mu wata rang fe a call back chuan an in bethei ta a thian pa tunge ka call lo chan tum thin tu kha tunge chuna in nga ka in da renga pa le a u ni in ka hria enga tinge thian pa ka call chu mu ve na in an off zel box sia angai na ka hello khop maya e khai phone man dan kalo hil reng hlei nem le papa emo a u ni don chu landline phone man dan nen hian adang ve em bokatin ni lo ngai thiam ram ro ati zunga khitiang chi le adang tam tak po om treu mai nui zat thlak le za thlak hi in pol trun mai thin si a hun le ni aliam zela rosa nga po na azom fel tatak taka aizola athut chilangai ta a na hi atuina in pezo em maya achang phei chuan lunglen hreman lo khop hian alo bur le ngar mai thina hun ol anei hleke ro chuan zori angai thei hle thin rs adu ang tak chuan kal thei sela in nei thuai mai adu to a amai ro chu zori lamangai tu telve angai tlat mai boxi nen adu thu sam angot chuan thila kal chak thei bik talawani zowalam ve thung kha
ai zola a hna po du thala thok hlei theilo khopin alung leng chu atal buai tatlat maya ai ole ai kalte la in suspend em chu ala tok big lo chawani zulama atlan na saviau done mo anti la in zu ero ain du der lo thunga ril rufim kar si hian alung len chu atur tatlok tlok mayani are sa om lo chu in hanleng vengil thin ma se na sataka a hliam hnu thin lung kho kheng tur chuak to zori chu akwai her thei ta hau lo maya ati ngai na hrelo mang ang lutuk chuan meichia ka hriat to zinga ilunga lian bera ilu lul ber bok te atile ngot thina zori la chuan fel et hian papa point ti chuan min ti ve zia tak ati mai zel si a thei patop le tlem bela ain po fana zova angak chung po a zova na ngai sak lo le zori ril ru ana ani ti hreng chunga thloite na li run abel san zel si awang khan zori ril ru chu abeidong ve ta ani a mela hlimsar renga engma tho hre nei hek lo le a ma chua ka piang mai chu kho har le lunglen hre man lek lo hian a thok mol reng mai kha ania tu ma hne na a hre om tor chu atilang du ngai hau lo bok thin chuti chung chuan thloi na li la chuan chetin reng ina be kuala zova hne na hek ol lova zova la khan zori zot fia masalovin alo oi zel mai si a kha tak khan an inkar kak thuk tak siam sakin hoi kir le rual lovin zori thin lung chuan thutluk na siam fel pha ta zo kani tuna phei chuan ama hmangaya ngai sak em reng tu rs atong ta boxi a zawatan chuan in chirin khuwa atlai zo ta ani zori hian a hmangai talo chu ani hau lova a hmangai hmasa ber le aril ru zong alo hlan ve ngat kha ani a ma se zawa om chin tok hrelo hian adai bo fu ta hlau zo kani mangai na hian top chin nei lem lo ma se hring nun jin kong kan zo chung hi chuan kan pai dai ve a tul chang om si thin dam chung dai mangai na hlan to po ni sela adong tu berin dong thiam miau ta hek lo le zori phone nei hlim po hialom om ve ran pasin o sms le call azir ve du si mi hriata azir zak boxi khan angam tlak zual mi number panga vel chi a sef ran maya ni thum chung vel ka zir chuan ka thiam om mai atiril ruve ran mai boka azir na tur ta chu a hril thlap nge a rum khat chu a na tho chhun chol lai na phone chu a kheu ve niap maya a thian pa fela number a chuan donem fela te hlo thlo ber tu lai tak chuan fela phone chu ron ri tanga arik da na tang chuan message ringtone ti po hrengal mai boka an nu nen kut ber zual tat fai nok an han en nak chuan donem ti chi chu zori number tang chuan alo om ngat maya an nui za le thin rim deuh boxi chuan in en he ho a zadeu mai hian an nui takhia maya an fe ho pa chuan fangma tuai nal zet zo thi fela no pui chuan alova aphur ho ta a zori zak le hril hailu tuktur za thupna na pek atumani inan thlen chuan zori po in bual fai wangin an tuala alo om kara zor voini message ron thon kha enge a om ziani ngai i reng o fela fangma min ron hon don em ka ti na ni kha ka type zo mai na lo bu da ya rang zet hian fela nu pui chuan fangma chu phorina petawata pek pa chuan kan ring renga hei kan ron hon chelom riti chungin fela hian fangma i cha ani aring tlat peka ti pa chuan zadeu mai hian an nui zui ta tlora zori zaklu tuk chu lom thu po soiman lo chuan an in chunga atlan lu dai zui zoka zor enga tinge bleng hlir chumin ron thon chena oi lo mai phone a engma ka thon lo reng hei voi li lai min ron thon renga lom le oi ka thei ngil take signal om lo emo ka tia ka lo thona signal lo om le si ni chu kan tun lai aircell hi chu amu mal lo te ti chung chuan a le chu sei deuh ina chua tawak waka a hnung lama tangin anu le pa chuan al no thlir reng ti la a hreder mai si lova a han hoile chu zadeu mai hian an vai nui ta hoka voi khat le po buai lai enge local lok te ron ti a vok chopek na kut ber luai chung hian a u mai chia in rang to chu an kom thlanga tang chuan a ron chho loka zori ti ngai na hrelo le nui za boxi chu kuwa ka neya ka the chak sa sia phone nei mona ka ron chor ve ni kha alo ti ve zaya chu tianga injir chhozel chuan ni thum vel china chuan phone man po thiam ta viau nge a
khole ro zir chop ngai lovin athiam ngal ve mai boka zori chuan zowa hnai theimi alo turin inveng thin ma se zowa chunun dan tha ko mu in thei to pakai ruaya mi puitling taka chua atum ram thina chutiang vel mai po chu abial nu lian kimita nu fa chuan an lo soi chong du vezel boxi nen atopa chuan chutiang takngial po chu ti thei lovin ril ru chunga lainat nana satak nen chuan athlir liam ve ta topa kum thar hi chuan moya poron chuak ve to dona chu ngak lel takin zori le are sapo chuan an thlir dun ve me rengani nu le pa le chung telama tangin buaina le harasan na eng ma om hran lo boka arang lama are sabula om thuai chu a fel zok donin an hretlang ta ani in mangai te tan hi chuan jingkar ma are ania kumchan vedon la nga chu engtia rei tak niang mo